ambo tamui tadi, si Niniak Kumbang, Mamak Lelo. Tapi ko alun nyo tibo lai, cek lai ko kamari. Yo. Kito tunggu sabanta lai lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ah, tu, tu, tu. Duduak, Niniak Kumbang. Duduak. Baitulah, Niniak Kumbang. Yo, Ulin. Tantang kamanakan kito. Yo. Nan si Linda kan kamanakan ambo. Yo. Nan si Lelo kamanakan dek Niniak Kumbang. Yo, yo. Wadah tu. Nan salawik sanamo nangko, nan inyo kaduo balah pihak, ayo labiah dek balago jo iduik. Kok di ambo namonyo sabagai mamak di siko, patawek di Niniak Kumbang sangkek sisuak. Yo. Kok sorang kamanakan lah umpamo baduo jo si Lelo. Umpamo baduo, yo. Ah, yo. Artinyo kok ka bukik di samo mandaki. Kok ka lurah samo manurun. Yo. Kok taluncua nyo mintak dielon ka model tu. Yo. Baa dek kawajiban ambo sabagai niniak mamak, mamak dek si Linda siko, nan tantang itu, olah lah ambo cubo. Yo. Cuman kini ko, dek pajanjian kito dulu ko, dek urang ko lah nikah kaduo balah pihak, tontu dek janji kito, samo-samo kito apiak. Yo, bana. Jadi, kok sorang mamak dulu lah baduo ka model tu. Iyo. Ah, nan kini olah lah tibo Niniak Sikumbang. Iyo. Ah, baa caro ndak nan urang ko gilo balego, balego ka balego je. Ah, nan iko manyalan iko, di ambo kini ko alun lo bisa manyalan, oh si Lelo salah, alun tontu lai. Iyo. Oh nan kamanakan ambo salah, alun tontu lai. Ah, tu lah kini tu, baa caro dek kito lai. Iyolah, iyolah, sampai Malin. Ah, bilang sampai. Iyo, bakecek urang namonyo nan barumah tanggo. Kito ko kan lah samo-samo barumah tanggo, wah. Kok nan kito salaku mamak dinyo, mancubo lo bantuaknyo kini ko, ah. Babini pulo, yo ndak? Batua. Barumah tanggo. Iyo, bakecek urang nan barumah tanggo ko, iyo dapek mungkin iyo kusuik-kusuik gulo ayam. Baa kusuik gulo ayam, ndak ka kamanakan lah ambo sampaikan ka Lelo, yo ndak? Kok dapek ndaknyo kusuik bulu ayam ko, kusuik bulu patuak juo manyalosaian, kan bantuak itu kok dapek. Iyo. Kan itu. Iyo. Tapi bantuaknyo, iyo, dek nampaknyo, iyolah samo-samo apo. Tanaman nan ka diapoan nan salah pasalah kito ko ndak bisa nampaknyo, Malin. Yo ndak? Batua, iyo. Dipasalahi Linda, kok Lelo nan apo? Kok disalahi Lelo, kok Linda pulo nan korek, kan bantuak itu. Batua. Ha, tapi kini ko nampaknyo jalannyo di kito salaku mamak, kok kini ko takaloknyo kito jagoan, kok luponyo kito ingekan, kan bantuak itu. Iyo. Ha, baa nan kito maingekan kini ko. Kok nan Lelo memang lah sampai lo nyo ka ambo, Malin. Ha. Lah manyabuik lo nyo cak itu kaadaan-kaadaan namonyo barumah tanggo, iyo cak itu. Iyo tantulah ambo sampai lo dinyo nan bana namonyo supayo nak apo istilahnyo nyo barumah tanggo. Jadi, kalau bantuaknyo di Malin, baa pandapek Malin sacaro nan ka rancak. Ah, tu tantu ambo mamintak lo apo ka Malin. Ah, batua lah. Yo. Di mano beko ibarat batanam kito di sawah rawang ka wawan Niniak Sikumbang. Iyo, iyo. Kok di mano kurang ambo beko, tolong tambah dek Niniak Sikumbang. Iyo, iyo. Dan kok cukuik manambah kurang, yo, lupo maingekan. Lupo, lupo maingekan. Iyo, iyo. Cuman kini ko nan manuruik pandapek ambo, sasuai dengan adat jo limbago, iyo, manuruik agamo dek kito. Iyo. Kalau saandainyo paraturan kito barumah tanggo ko lai samo-samo dijalankan. Iyo. Insya Allah rumah tanggo ko rancak. Rancak, ndak ado. Bumi sonang. Bumi sonang. Padi manjadi. Iyo, iyo. Nan kito siyo sakato. Iyo. Nan anak santoso. Iyo. Ka model tu, nan korong kampuang taturuikkan. Taturuikkan, iyo. Tanyangkuik dulu. Ambo indak maaja kamanakan Niniak Sikumbang. Iyo, iyo, iyo. Cuman kini maaja sumondo ambo. Iyo, kito ndak ado salah pasalah. Ndak salah. Ah, ndak, ndak, ndak. Nan partamo, kapado kito sabagai suami, kapado si Lelo. Iyo. Kito adolah imam di ateh rumah tanggo. Nan ka mambawo sumbayang tu kito. Anak Lelo lai sumbayang? Oh, apo jawek, Un? Lai sumbayang Lelo ko? Kadang-kadang lai, Lin, kadang-kadang ndak. Ah, ko paralu. Ah, sumbayang. Artinyo sumbayang tu dibawo bini awak tu makmum kapado kito. Dak kusuak sumbayang ambo dah gilo kone-kone cagan dah, Lin. Ah, tu ah. Masalah kusuak sumbayang, Masalah jo bacaran, inyo dari sumbayang ko pangka. Kalau kito lah sumbayang, umah tanggo rancak, ko pangka. Nan partamo. Nan kaduo, sabagai suami kito si Lelo, kito harus di ateh koroteh kito daripado padusi. Nan partamo, badan iyo dikononoi. Nan kaduo, mukasuiknyo badan iko iyo dibarasiahan. Patuik mandi, kito mandi. Patuik sisunguik, patuik jan dicuku, dirancak, dirapian. Patuik kito tu manggaya, manggaya. Pakaian agak satedi, sadang-sadang elok sajo. Di kaki digusuak, berwibawa kito di depan suami istri kito. Nan partamo. Banyak nah pitih, tapi kalau awak bagalemak, iyo indak amuah jo, yo. Batu Malin. Nah. Nampak nan lain dek kamanakan ambo beko. Ah, iyo. Korojo ka korojo. Iyo bakorojo tu, tapi diri tolonglah servis agak saketek. Nan kaduo. Salanjuiknyo, nan katigo. Cukupi napakah lahia jo batin. Apo mukasuik napakah lahia jo batin? Lahia kito agiah inyo tu banapakah, kok pitih, kok tampek lolok, oi. Makan eh, minum eh. Ah, tu tangguang jawab kito sabagai suami. Namonyo kito kapala rumah tangga, namonyo, yo. Kayaknyo itu lah, kito batangguang jawab. Pitih bagian ka inyo. Ko singgo ko ni bongi mo dek adiak bagi, bagian sado dek wan je. Ah, tu dak lo buliah kito. Sabagai kito, sabagai suami, jan poloh bana. Tingga di kito. Sobo kito ka balanjo lo. Batamu jo kamanakan kito beko, apo ka diagiah? Duduak kito di lapau jo urang lain, apo kito babaso ka urang? Jan diagiahan ka sasado. Tingga dalam sasaku awak sabagian. Ah, nan salanjuiknyo napakah batin. Napakah batin ko mukasuik dak dalam kamar sajo doh. Napakah batin baapo bini nan ka sonang ati. Lahia batin. Tingkah laku awak, ah, tu mukasuik. Ah, yo, cek di kakak namo, Lin. Tadi kan Malin namo di napakah batin je, tapi tolonglah aja kamanakan Malin dia. Atau kadek ka awak namo dia asuak padusi samo padusi, yo kurang sonang doh inyo, mungkin adiak awak disuruah ka mambuek-buek aia minum aja Malin dia. Alah, supayo ndak duo bola tobiang disisiak. Iyo. Tadi kan kapado suami tu. Nan kaduo kapado kamanakan ambo, bapo niniak Sikumbang, ka iyo baitu? Iyo, batua, Malin. Asi Linda. Iyo bitu, Boy. Sabagai kamanakan di ambo sabagai padusi, takodia dari dulu samanjak daripado lahia, nan si Linda ditakdirkan sabagai padusi. Dan kelak bisuak lah godang akan manjadi bini dari urang. Nan kini olah manjadi bini di urang. Kawajiban kito sabagai istri adolah mangabdi kapado suami. Suami. Kok buruak inyo jo buruak, kan dia suko awak dulu tu. Kok kurang inyo jo kurang, eh. Nan kurang tu nan ka kito tukuak. Kok kain e digosok, eh, jan suruah inyo manggosok. Kok kainnyo disosan, jan disuruah inyo manyosa. Kok talotiah inyo, diambiak aia, diagiah aianyo. Kok kurang pitih, diagiah pitih. Itu namonyo kito sabagai istri. Servis wak kecek urang kini, yo, Malin? Servis laki awak di, tontunyo rancak laki awak kan. Dak bapaliang pamandangan awak tu. Bapo ka nyervis, pitih lah cukuik pokan-pokan. Alah sawang pikiran awak di dek. Alinda, nan masalah pitih dak akan parnah cukuik. Iyo. Diagiah salurah dak duo lurah. Diagiah duo lurah dak tigo lurah. Tapi pitih ko samo jo jangguik. Dak parnah cukuik. Dicukua nyo ka tumbuah juo. Ah, iyo. Dapek onda, indak oto. Indak oto. Dapek oto, indak puso. Iyo. Dapek omeh sagodang bijo bayam, indak sagodang jaguang. Dapek sagodang jaguang, ondak sagodang tutuik. Kamudian tu, dak akan parnah sonang. Sobok nan mancari pitih kito ko, jo katanangan rumah tanggo ka dicari pitih dulu. Dak pitih ka dicari dulu, tonang rumah tanggo tabaliak. Tonangkan jiwa, baru nan pitih ko rasoki ado datang mamintak kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Sobok kalau nan ka mancari, si Linda ka mancari laki baliak, nan si Lelo ka mancari bini baliak. Bacorai ko gampangnyo, mancari tu payah, kamudian beko lah dapek dek kito, dari dak ado, ingin ado. Lah ado beko raso dek lado. Iyo, iyo. Ancak nan lado ko jo ka kito beki. Nah, jadi kewajiban awak sabagai suami. Dak ka mungkin elok ari bisuak daripado ari kini. Ko kini ko lah jaleh, ari nan lah jaleh. Ari lah jaleh. Lah jaleh. Iyo. Jadi, nan si Lelo tahu togak sabagai suami, sabagai pelinduang, nan si Linda harus tahu togaknyo sabagai istri, sabagai dilinduang. Tantang pitih rasoki, tagantuang kapado sorang. Yang pantiang bausaho. Bapo Sani ko belok wan baliak, bapo? Eh, kok lai diubah dek wan, belok lah bapo. Den ka iyo belok wan dak wan ni. Ha, tu itu. Kok dapek injan ndaknyo sampai bapisah. Bo sumbayang antah lai berubah pangona di. Jadi Lelo dak sumbayang doh ko yo? Sesekali. Ah, bisuak ko sumbayang lah lai. Namonyo sabagai imam di rumah tanggo, nan imam ko kan awak untuak mairik, awak untuak padoman. Dak inyo kapalo kaluarga, dak inyo doh. Awak kapalo kaluarga. Biaso nampak an inyo kapalo kaluarga. Ah, dak mungkin bitu di doan. Awak kapalo kaluarga. Ah, jadi iko lah nan barajo karamina namo. Iyo. Ha, barajo karamina, yo. Mungkin bini kapalo kaluarga, wan bontuak lah ka balakang, kan nolak, iyo bitu, wan, Pak. Ah, model tu lo ni Sani. Antaro jo si Linda, tadonga dulu lah bakalalu muluik. Iyo. Artinyo antaro awak kan antaro kini ipa bisan ko. Iyo. Ah, nan laki ko kate kito, eh. Iyo. Ayo, jagolah itu dulu. Partamo, muluik kito jan sampai bakalaluan. Sobok antaro awak kaduo balah pihak kini kato nan ado, kato maleriang. Ya. Dek sakik ati. Ah, dek sakik ati jan dipaturuik tu. Baelok-elok kito malaki ka bisuak lai. Inyo dak ado suko manyogan bitu, Lin. Ya. Ah, tu bitu. Antu lah tak apo lo jawek dek awak. Ah, yo. Ah, nan lelo kini ko, nan kato kini ko, nan indak dilakui Tuhan Allah lah, lai indak tabaco ka si Linda ko? Eh, dak ado lah. Ah, lai indak? Nyo buek apo dak, cuman awak dak ado nyo buitan, nyo buinyak dak ado, ambo kato talompek dak ado. Ah, kecek ambo kok ado kini ko, kok talonsong di muluik ko. Ah. Dak ado ambo bagi-bagi apo, dak ado. Malah manjatuahan-jatuahan tolak ka lai indak? Dak ado dah. Indak. Ah, apo lah baliak ni? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Lah, iyo tu. Yo, itulah Malin, iyolah, mamo, yo. Nah, iyolah. Iyolah. Iyolah, iyo. Iyolah, dah. Dah. Ayo. Elok jalan, eh. Ayo, apolah. Yo.